Bueno, chicos, se acaba de desconectar. Bueno, chicos, ahora espérenme. ¿Qué onda, menes? Aquí les vengo trayendo un nuevo video. Ahora le voy a hacer una broma a una amiga. Se acaba de desconectar. Ya yo me cansé, no quiero hacer broma. Le voy a hacer una broma de una canción. Cansé de ser tu amante. Vamos a ver qué dice. Te digo de... What the fuck? No. No, espérenme. Perdón por quitar la cámara. Como te digo, de mi parte. Ahorita voy a poner el video cuando ya esté en línea. O a ver si no me bloquea. Bueno, pues ya se conectó. Ya la escuché. Que no aguanto. No aguanto más. Ya no aguanto ver. Aguanto ver el otro que dice que es el dueño tuyo. Vamos a ver qué más dice. El otro como dice que es el dueño tuyo. Me mata el orgullo. Me mata el orgullo. Mata el orgullo. Él ni te sabe hablar. Él ni te sabe hablar. Vamos a ver qué nos pone. Orfa, contesta. Pues ya no contestó. Pues vamos a esperarnos un pequeño corte mientras que nos contesta. Bueno, pues como verán, me bloqueó. Y pues ¿qué se le puede hacer? Pues hasta aquí el video. Bye.